Оьрсийчоьнан декъехь Украинехь тӀемаш бен Нохчийчуьра дакъа Евроберто террорхой лара тарло. Юьйцург ю Кадыров Ахьмадан цӀарах йолу 142-лера леррина полк. Украинерчу маьрша бахархошна, бахархойн гӀишлошна тӀелатарш дарна Оьрсийчоь терроризман спонсор пачхьалкх ю аьлла, къобалйинчу Европан парламентан резолюци тӀехь бу и Евробертан террорхойн тептаре яккха аьлла кхайкхам. Соьлжа-ГӀалахь куп тоьхна ю Кадыров Ахьмадан цӀарах йолу 142-лера леррина полк, официалехь Росгвардин эскарийн декъехь а йолуш. Амма Conflict Intelligence Team тобанан талламчаша билгалдаьккхарехь, Росгвардин Нохчийчуьра дакъош ма-дарра аьлча, федералан куьйгаллин муьтӀахь дац. Нохчийчоьнан куьйгалхочун куьйга кӀел ду. 142-лера полк йовзуш ю иштта Север полк санна. 2022-чу шеран чиллан баттера схьа дуьйна Украинехь тӀемаш беш ю иза. Оьрсийчоь тӀелеттачу юкъехь Киеван кӀоштахь дуккха а маьрша нах байина аьлла Украинан Ӏедалхоша тептаре яздинчу Оьрсийчоьнан эскарийн 13-гӀа декъан мугӀарехь нисъеллера иза оханан баттахь. Оцу хенан чохь полкан командир вара Тушаев Мухьаммад. Кадыров Рамзана Telegram-канале хӀитточу шен посташкахь масийттаза хьехира иза. Оцу хаамашца ца догӀуш, гӀадужу бутт карабеанчул тӀаьхьа Тушаев Росгвардин кхечу декъан куьйгалле хӀоттийра. Украинехь тӀемаш беш висира иза. 2022 шо карадале Север полкахь гӀира Москвахь оппозицин политик Борис Немцов верца доьзна. Схьадолчу декъан эпсар хилла Дадаев Заур и зулам динарг волуш санна таӀзар токхуш ву. Важа Геремеев Руслан шеконашкахь вара и вер вовшахтоьхнарг ву аьлла, амма лацанза витира. Кху шарахь Геремеев хаавелира Украинехь, Мариуполь йоккхучу тӀемашкахь дакъа а лецира цо. Лазийра иза. БӀаьста дуьйна Кадыровн Telegram-каналехь цуьнан цӀе яьккхина яц. Север полк террорхойн организацин тептаре язъе аьлла Европарламенто бина кхайкхам, и кхин цхьа билгало ю Оьрсийчоьнан чухӀотторехь Кадыровс дакъа лоцуш хилар. Хьалхо лахьан баттахь Украинан къайлахчу сервисаша Кадыров Рамзан лехамашка велира шога тӀом дӀабахьарна, пачхьалкхан дозанийн цхьаллин тӀекховдарна, маьрша нах хӀаллакбарна.